Helo, dwi'n darlleniad heddiw allan o lyfr cyntaf y Brenhinoedd, pennod 1 ar 15, adnodau 1 ar 20 i 8 ar 20. Hanes Omri, brenin Israel. Yr adeg honno rhannwyd cenedl Israel yn ddwy, gyda hanner y genedl yn dilyn Tibni fab Ginath i'w godyn frenin, a'r hanner arall yn dilyn Omri. Trechodd o bobl oedd yn dilyn Omri ddilynwyr Tibni fab Ginath, a phan fu Tibni farw, Omri oedd yn frenin. Yn yr 11 flwyddyn ar 10 ar 20 i Asa brenin Jiwda daeth Omri yn frenin ar Israel, a theyrnasu am 12 mlynedd. Wedi teyrnasu am 6 blynedd yn Tirsa, prynodd fynydd Samaria gan Semer am 2 dalent o arian, ac adeiladu ar y mynydd ddinas, a alwodd yn Samaria ar ôl Semer perchenog y mynydd. Ond gwnaeth Omri fwy o ddrwg yng ngolwg yr arglwydd na phawb o'i flaen. Dilynodd holl lwybr a phechod Jeroboam fab Nebat, a barodd i Israel bechu a digio arglwydd ddiw Israel a'i hilunod. Ac onid yw gweddill hanes Omri, ei hynt a'r gŵr hydru a wnaeth, wedi ysgrifennu yn llyfr hanesion Brenhinoedd Israel? Pan hunodd Omri gyda'i dadau, claddwyd ef yn Samaria, a daeth ei fab Ahab yn frenin yn ei le. Diolch i Dduw. Am rai blynyddoedd, fyddwn ni'n gweithio i adran bwrdeistrefol Cyngor Gwynedd. Yn ystod y blynyddoedd cyntaf o'r job, un o'n dyletswyddau oedd i edrych ar ôl hen fynwentydd Tywyn ac Aberdyfi, yn torri gwair, plannu a chwynnu'r blodau, agor a chau beddi ac yn y blaen. Nid yw'r job yn apelio i rai, efallai, ond roeddwn ni wrth y modd yn gweithio yn y mynwentydd. Oedd yna awyrgylch o heddwch, neu hyd yn oed tangnefedd yn bodoli. Roeddwn ni ddigon hapus ar ben fy hunan, yn gwneud fy ngorau i gadw'r lle'n daclus, mwynhau'r blodau gwyllt, yr adar a'r golygfaidd, yn darllen y cerrig, yn sgyrsio gydag ymwelwyr a chlywed eu hatgofion. Efallai yr apel mwyaf oedd y teimlad o berthyn i gymuned, sydd efallai yn swnio'n od braidd. Ond mae'r fynwent mewn ffordd yn le i gysylltu'r gorffennol gyda'r presennol. Cofio'r hen bobl, gweld eu henwau, a chael cipolwg ar eu bywydau, ac wedyn siarad gyda'i disgynyddion, y rhai sydd wedi cymryd eu lle nhw. Yn bersonol, dwi'n perthyn i amryw o'r bobl sydd wedi claddu ym mynwentydd Tywyn ac Aberdyfi, a roeddwn ni'n gwneud ymdrech arbennig i gadw beddi fy nain a'n nhaid yn daclus, a beddi fy hen nain a hen daid a pherthnasau eraill. Mewn byd tymheslog gyda'r holl newid yr ydym yn profi, oedd yna ryw gysur o gael gwario amser yn y gorffennol, yn cofio'r hen gymuned, yr hen ffordd o fyw sydd yn brysur yn diflannu, ac o sylweddoli ar ddyfnder y gwreiddiau sydd genna i yn yr ardal hon, yn ardal Tywyn, Bryn Crug a Llanegryn. Un cymeriad sydd wedi gladdu ym mynwent Tywyn ydy fy hen daid, sef tai fy nhed ar ochr ei ded, Griffith Robert Jones. Yn enedigol o arthog, fe dreuliodd y rhan fwyaf o'i oes yn ynys Tolgate neu tir Tyrpag. Oedd yn sefyll drws nesaf i fferm ysguboriau ar y ffordd rhwng Ynys Maengwyn a Bryn Crug. Fo oedd un o'r garddwyr yn Ynys Maengwyn, ac mae gennym ni lun ohono fo wrth ei waith a dynwyd rhywbryd yn ystod degawdau cyntaf yr 20fed ganrif. Yn y bocs lle mae'r llun yn cael gadw, mae yna ragor o hen ffotograffau o aelodau o'r teulu. Yn haid gyda'i ddau gi blue merl ffyrnig ei golwg, pan oedd o'n ddigael yng Nghaerffynnon yn y 1920s. Y hen nain, pan oedd hi'n ifanc, yn gwisgo un o'r ffrogiau Victorianaidd oedd yn sticio allan ar y pen ôl. Ted a chwaer fy nain yn sefyll tu allan i dŷ fel ein fech Llanegryn, sydd bellach yn domen gerrig ar gyrion comin y pentre. Wrth edrych ar y lluniau gyda fy nhed, yn trafod yr hen hanes ac atgofion,
Daeth y meddwl i'm hen, rhyw ddydd yn y dyfodol, ni fydd yr hen bobl yn y lluniau, a'n disgynyddion yn wndran pwy oedden ni, ffasiwn rai oedden ni, gan chwilio'r archifau a chopïau o'r sensws. Be fydd gen y cenedlaethau sydd i ddod i ddweud amdano ni? A fydden nhw'n cofio ni o gwbl? Mae llyfrau'r Brenhinoedd a'r croniclau yn yr Hen Testament yn debyg i hen albwm ffotograffau teuluol. Dyma hanes cenedl Israel, o'r brenin Dafydd hyd at gwymp Jerusalem yn y 6eg ganrif cyn Crist. Mae'n cynnwys nifer o gymeriadau teulu Israel, brenhinoedd, proffwydi a phobl gyffredin. Mae rhai yn derbyn llawer o sylw ac eraill ychydig adnodau. Rhai'n gyfarwydd fel y proffwyd Elias neu'r frenhines Jezebel. Rhai'n teimlo fel ffrindiau hyd yn oed. Ond mae nifer ohonyn nhw yn ddieithriad i ni, gyda dim ond ychydig o wybodaeth amdanyn nhw yn bodoli. Mewn ffordd i ni Gristionogion, dyma yw ein cyn-deitiau ysbrydol. Pwy oedd y bobl hyn? A beth sydd gen nhw i ddysgu i ni sydd yn byw yn yr oes bresennol? Pwy ono ni sydd yn cofio am y brenin Omri tybed? Y 7 adnod sydd yn cael ei rhoi i gofio ei fywyd a'i weithredoedd? Mae'n dentasiwn i ni ddiystyru Omri oherwydd hynny, gan feddwl bod ei ddeyrnasiad yn un ddinod. Ond, yn nhermau gwleidyddol, roedd Omri yn brenin llwyddiannus. O'r hyn y gallwn ganfod o'r ffynonellau, daeth teyrnasiad Omri a blynyddoedd o wrthryfel i ben. Sicrhawyd heddwch i'r wlad a bwm economaidd i deyrnas y gogledd. Roedd Omri yn arweinydd dawnus a chraff, yn delio gyda phroblemau yn ddoeth ac yn gwneud ymdrech i lywodreithi yn effeithiol. Mae'r Beibl yn disgrifio Omri fel methiant. Dwi'n ddarllen, ond gwnaeth Omri fwy o ddrwg yng ngolwg yr arglwydd na phawb o'i flaen. Pam? Onid ydy o'n heiddi rhyw gydnabyddiaeth o'i lwyddiannau? Mae llyfrau hanes yr Hen Testament yn wahanol i'r rhan fwyaf o hanesion y byd. Lle mae'r mwyafrif o hanesion yn cael ei hysgrifennu o safbwynt ddynol, mae'r hanesion y Beibl wedi cael ei ysgrifennu o safbwynt Duw. Maen nhw'n cynnwys felly y pethau sydd o bwys yn llygaid y goruchaf. Ac mae'n sobri ni i ystyried yr hyn sydd yn werthfawr i Dduw, yn fod nhw yn aml yn wahanol i'r hyn sydd yn bwysig i ni. Mae achos Omri yn enghraifft clir o hynny. Gorau ei ymdrechion a'i lwyddiant i sicrhau llonyddwch i'r wlad, i hybu'r economi ac i geisio heddwch, fe gafodd Omri ei gofio oherwydd ei gelyniaeth i Dduw. Pa beth oedd natur ei gelyniaeth? Mae'n darlleniad yn cyhuddo Omri o ddilyn holl lwybr a phechod Jeroboam fab Nebat, a parodd i Israel bechu a dicio arglwydd Dduw Israel a'i heilunod. Jeroboam oedd y brenin a holltodd teyrnas Israel yn ddwy mewn gwrthryfel wedi'r brenin Solomon farw, gan annog y bobl i addoli diwiau cenhedloedd a ddisodlwyd gan Dduw yn oes Moses a Joshua. Ynglwm â hynny, oedd anfoesoldeb remp, gweithredoedd ffiaidd, trais, anghyfiawnder, a berthu plant hyd yn oed, anfoesoldeb rhywiol, a halogodd y gymdeithas. Troesant eu cefnau ar Dduw, gan ddirmygu ei orchmynion, ei addewidion a'i rybuddion. Gorau ymdrechion Omri, fe wnaeth difrod ysbrydol enbyd wrth iddo annog ei bobl yn ei gwrthryfel yn erbyn Duw. A dyna oedd achos methiant teyrnasiad Omri, a'r hyn y mae'r byd yn ei gofio hyd heddiw. Gan hyn wers i ni heddiw. Lle mae ein blaenoriaethau? Masiwn gymynrodd neu legacy da ni'n mynd i adael i'r cenhedlaethau sydd i ddod. Pa agweddau o'n bywydau fydd yn dwy'n clod yng ngolwg Duw? A pha bethau da ni'n ystyried yn bwysig neu'n gamolodwy
sydd ddim yn llygad yr un sydd yn cyfri, Duw. Beth yntau sydd yn bwysig i Dduw? Yn sicr nid hunanoldeb, ceisio bodloni chwantau ac ildio i bleser, ond mae'n bosib bod ymddygiad y brenin Omri yn un drysu. Mae'n debyg wedi'r cwbl iddo wneud ymdrech i geisio daioni'r wlad. Oedd hynny yn ddigon? Y gwir ydy, i weithredoedd da a chyfiawn fod yn rhan ofynol ac anatod o'r bywyd Cristionogol, nid yw'r rhain yn sicrhau ffafr Duw yn ei hunain. Mae'n ymdrechion gorau i fyw yn gywir, i helpu'r anghennus ac ati yn anigonol. Heb droi at Dduw, mae ein gweithredoedd da yn oferedd. Heb i ni adael i Dduw weithredu yno a thrwom, nid yw daioni yn ei lawnder yn bosib. Mae dylanwad ac effaith pechod yn ormod, ac iddi fod yn bosib i'n hymdrechion i greu daioni fedi ar ffrwyth yn y tymor byr, yn y tymor hir mae gweithredu heb Dduw yn esgor ar fethiant a danedigaeth. Ond trwy dderbyn Duw, mae cariad anorchfygol yr arglwydd yn sicrhau gymynrodd daionus yn wir ystyr y gair. Mae derbyn Duw yn gam ar hyd y daeth tuag at ddatod rhwymau pechod sydd yn difetha bywyd. A beth yw i dderbyn Duw? Mwyn ateb trown at Efengyl Ioan. Ym Mennod 6, mae'r dorf yn gofyn wrth yr Iesu, beth sy'n rhaid i ni ei wneud i gyflawni'r gweithredoedd a fe'n Duw? Mae'r Iesu'n ateb, dyma'r gwaith a fe'n Duw, eich bod yn credu yn yr un y mae ef wedi ei anfon. I dderbyn Duw, felly, rhaid derbyn Iesu Grist, Duw y Mab. Rhaid derbyn meddiant Duw, a enillwyd ar ein cyfer pan farwodd yr Iesu yn ein lle ar y groes, i dalu pris ein pechod. Rhaid derbyn meddiant trwy ei ddiddurwch, gan gydnabod ein pechod o flaen Duw, a gadael iddo ef ein rhyddhau rhag ei rym. Heb i ni ganiatáu i Dduw wneud hynny, ofer fydd ein hymdrechion. Trwy dderbyn cynnig yr Iesu, Duw yn rhan o deulu Duw, yn blant i'r goruchaf ac yn etifeddion gyda Christ i deyrnas y nefoedd. Wrth gerdded rhwng y beddi, ym mynwentydd Tywyn ac Aberdyfi, cefais fy nharo yn aml gan ddatganiadau fydd ein cyndidiau. Adnodau o'r Beibl, cyfarddoniaeth, oedd yn cyfeirio sylw nid at farwolaeth, na thristwch, ond at y gobaith sydd i blant Duw. Rwy'n cael fy nharo yn aml gan y geiriau sydd yn ymddangos ar garreg fedd fy nhaid a nain. Mynd ei bant y bedd, mae gwely'r ger ei fron yn llon ei gwedd. Geiriau o emyn adnabyddus. Dyma'r gymynrodd eithaf yn fy meddwl i gael ein hystyried yn gyfiawn yng ngolwg Duw, nid oherwydd ein hymdrechion personol, nid yw hynny'n bosib, ond oherwydd i ni gael ein gwisgo a chyfiawnder Iesu Grist. I beidio a diflannu o olwg Duw, ond i fod yn bresennol ger ei fron yn dragywydd, yng nghwmni y seintiau sydd wedi mynd o'n blaenau. Morddedwydd yw i gael ein cyfrif yn plith plant y brenin mawr, drwy ei gariad a'i ddrigaredd. Ac ai orffen drwy adrodd yr hyn sydd yn ysgrifenedig ar garreg fedd fy hen daid, Griffith Jones yn Ynys Tolgit, yn atgoffad, hyd yn oed os ydy'r cenedlaethau sydd i ddod yn anghofio amdano ni bod Duw yn ein cofio, a bod i'r geiriau ein hysbrydoli ninnau i geisio Crist ym mhob peth. Morddedwydd yw y rhai trwy ffydd sy'n mynd o blith y byw, ei henwain peraroglu sydd, a'i hun o'r dawel yw. Amen. A diolch am eich cwmni.